ХӀарун ар-Рашид бусалба нахах амир волчу хенахь, Дала дӀабаханчу бусалба нахах, дуьнен чохь дийначу бусалба нахах, дуьнен чу богӀун болчу бусалба нахах массарах Дала къинхетам бойла. Оцу ХӀарун ар-Рашид халифа волчу хенахь цхьа байт алархо хилла, Абул-ӀатахӀия олуш. Цхьана юкъана ХӀарун ар-Рашидан байташ олуш хилла цо, и хестош, цуьнан тайпа хестош, цуьнан цӀийнан охӀла хестош. Юха цхьана юкъана кӀорда а дина цунна, ХӀарун ар-Рашид дукха даккхий совгӀаташ луш хилла цунна. И совгӀаташех юха а ваьлла, дуьне, зухӀд эр ду-кх цунах, дуьне дӀатасар олу цунах, но дуьненна тӀаьхьаваьлла лелаш ца хилла, Далла Ӏибадат дар тӀеваьлла иза. Кхин байташ олуш ца хилла-кх цо. Ткъа ХӀарун ар-Рашид кхайкхина, кхайкхича олуш ца хилла. ХӀарун ар-Рашид чу а валийтина иза. Чувалла а реза хилла иза, цуьнан байташ юха ца олуш. ТӀаккха ХӀарун ар-Рашид волчу набахтехь чохь а волуш, ХӀарун ар-Рашид сагатлуш хилла-кх, байт ала цхьаъ ша хьасто везаш хилла цунна. ТӀаккха хӀокхо санна хаза дешнаш олуш кхин волу байташ алархой ца хилла-кх. ТӀаккха туьрмачу схьа а вахийтина, ша аравоккхур ву, иштта байт алахьара, ахь аьллачу байташех бен ХӀарун ар-Рашид самукъа ца долу. Дика ду, ша язйийр ю байт аьлла, байт язйина цо дай. Дукха еха байт язйина цо, еха, дика маьӀна дийр дац ас. ТӀаьххьара дешнаш ду-кх цуьнан. И байт алар олуш болчеран говзалла хӀун ю? И тӀаьххьаралера окончаниш цхьа буква дӀанисдеш. Хьа ду-кх цо дӀанисдинарг тӀаьххьара. ТӀаьххьара байташ, ши байт олу цо. نح على نفسك يا مسكين إن كنت تنوح، لتموتن وإن عمرت ما عمر نوح, олий ду. ХӀай мискин, хӀай миск, хьайн дегӀах кхаъ хетий, тоба делахь, нагахь санна хьо тоба дийр долуш велахь. Нухь-пайхамар санна хьо вахахь а, Нухь-пайхамар санна вехар ма ваций, Нухь-пайхамар 1000 шарахь ваьхна. Хьо Нухь-пайхамар санна оццул хьо вахахь а, хьо лийр волуш вуй хаалахь аьлла. Иштта тӀаьххьара дешнаш иштта хилла цуьнан. ТӀаккха цо язйина дӀайилла, тӀаккха хьол цхьа хаза аз долуш болу нах лехна дуй, цаьрга и Ӏама а йита, цаьрга цуьнан маьӀна хууш ца хилла шаьш олуш дерг хӀун ду. Абу ӀатӀаяс язйина, Ӏама а йина. Юха ХӀарун ар-Рашидан дуй цхьа представлени йина, концерт йина, цела дуй, драма а йина, короче, дӀахӀитта кечбелла хилла уьш. Охьа олуш хилла, охьа олуш хилла байташ. Шаьш олуш йолу байташ оццул чӀогӀа хала маьӀна хилла цуьнан, уьш кхеташ ца хилла, ХӀарун ар-Рашид кхеташ хилла-кх цунах. ТӀаьхьарий хӀара дешнаш хьан хезча дуй, ХӀарун ар-Рашид вилхар боху дуй, хӀокху дешнашех дуй. نح على نفسك يا مسكين إن كنت تنوح، لتموتن وإن عمرت ما عمر نوح. Хьайн дегӀах къинхетам белахь, хӀай миск, хьо лийр волуш ву хьуна. Айхьа тоба дийр долуш делахь, айхьа къинхетам беш белахь, хьайн дегӀах къинхетам белахь, хьо лийр волуш ву хьуна, хьо Нухь-пайхамар санна вахахь а аьлла. نح على نفسك يا مسكين إن كنت تنوح، لتموتن وإن عمرت ما عمر نوح.